Tervist, minu nimi Jörgen, nagu juba tutvustati, tema Madis. Mina olen siis nagu mainitud Microsoftis see inimene, kes koolitab edasimüüjaid ja kes koolitab ka nii-öelda igapäeva projektide raames siis näiteks tudengeid ja Microsofti muid väiksemaid, suuremaid partnereid. Kas mind on nüüd kuulda? Jah. Ja Madis on siis Microsofti tudengpartner. Madis igapäevaselt võib-olla oskab ise paarisõnaga öelda, mis millega tema tegeleb. Noh, ütleme, et see tegevusala on tegelikult väga lai, et ma puutun väga palju Microsofti toodetega kokku nii siis juba edaelus kui ka tööliselt, et olen ühe firmaga seotud ja kusjus Raini jutule jätkuks võiks öelda, et ma hakkasin praegu mõtlema, et miks me ei ole selle tööjõus rakendanud. Et meil on tegelikult täpselt sama case seal koha peal olemas, et meil on seal Unix serverid, üle 10 serveri vist, ja nendega on hulgaliselt jama. Just täna käisin hommikul TVD-ommi vahetamas serveril näiteks sellepärast, et sealt ei saanud mingid andmeid kanda serveri peale. Et tegelikult see kõik võiks ju pilves samamoodi asuda. Jah, ja millest meie ettekanne siis täna räägib, on Windows 8.1. Et paljud teist on kindlasti kasutanud Windows 8. Antke palun käega märku. Kes on kasutanud? Jah, tegelikult siis peaaegu selline neljandik, võib-olla viiendik inimestest siit on kasutanud Windows 8. Kui paljud nendest, kes Windows 8 on kasutanud seda puutetundlikul ekraanil? No, 4, 5, 6 inimest. Ja siin saalis nüüd ringlesid ka 3 erinevat puutetundliku ekraaniga sülearvut või nii-öelda tahvelarvutid. Ma loodan, et võimalikult paljudel teist on õnnestunud seda katsuda ja et te saite esimesed kogemused. Meie ettekande siis eesmärk on ühtlasi ka rääkida sellest, et kuidas Windows 8 ja 8.1 nüüd siis võiksid olla kasulikud ja tegelikult ongi kasulikud haridusasutustele ja kuidas saab Windows 8 ühte kasutada koolides. Milles siis täna konkreetsemalt juttu tuleb? Esiteks räägin paari sõnaga sellest, et miks Windows 8 üldse loodi. Enamik haridusasutustest ilmselt kasutab hetkel kas Windows XP-d või Windows 7. Et olen laiemates ringkondades tähelepanud, et see Windows Vista oli selline vaheetapp, et ilmselt kasutab suur osa XP-d ja kasutatakse ka Windows 7. Nüüd, miks tehti Windows 8? Windows 8 tehti sellepärast, et Microsoft täheldas juba aastaid tagasi, et on tekinud nõudlus puutetundlikud seadmete järgi ja modernsema kasutajaliidese järgi. Ja siis sellest arenes välja selline moderne platform, mida on võimalik kasutada nii puuteekraanil, kui ka hiire ja klaviatuuriga ja just kõige tänapäevasemal viisil. Ühtlasi anname siis ülevaate täna Madisega sellest, et kuidas Windows 8 ühte personaliseerida, kuidas muutada enda jaoks isikupärastatumaks ja tutvustame mõningal määral ka kasulike rakendusi koolidele. Ühtlasi anname ülevaate ka rakendustest, mis on Windows 8.1-ga juba algusest peale kaasas. Ehk siis kui arvuti esimest korda sisse lülitada, mida ei pea enam installima, vaid mida saad kohe kasutusele võtta. Anname ka ülevaate sellest, mis moodi toimub see dokumentide ühiskasutus läbi SkyDrive'i pilveteenuse. Ja mõne sõnaga räägime ka sellest, et kuidas olla efektiivne, kuidas töötada Windows 8.1-ga. Mis on muutunud ja mis ei ole muutunud võrreldes siis eelnevate operatsioonisüsteemide ja versioonidega. See käed külge, 6. osa on paljudel teist juba tehtud, aga kindlasti ärge lahkuge siit saalist enne, kui te olete saanud mõnda puutetundlikud seadet kasutada ja tulge julgelt minu ja Madise juurde, küsige küsimusi ja me näitame teile, kuidas need tahvelarvutid töötavad, sest mina olen isiklikult kasutanud juba Windowsi puutetundliku osa peaaegu 1,5 aastat, et siis ma võin nagu teile ka mõningaid näpunäiteid jagada, kuidas alustada ja kuidas tahvelarvutit kasutada.
on vahepeal äkki mõni küsimus tekkinud, et võite jooksvalt küsimusi küsida, kui tekib, et siis me saame kindlasti leida sellele vastuse. Ja, et kasulike rakenduste osas siis Madis toob välja mõningad koolidele tehtud rakendused, kindlasti räägime siis SkyDrive'ist, kalendrist, mailist, inimeste keskusest, Windowsi poest, kus saab rakendusi veel alla laadida, Internet Explorer, dokumentide ühiskasutuses siis tutvustame SkyDrive'i, kuidas seda kasutada ja miks üldse Windows 8, et mis eelised ta annab võrreldes teiste seadmetega ja võrreldes teiste Windowsi seadmetega, mida seni olete kasutanud. Nii, aga siis hakkame pihta ja ma hakkan teile siis demonstreerima, mis moodi Windows 8 kasutada. Läheb üks sekund aega. Nii, alustame avakuvast. Avakuva on siis iga kasutaja personaalne ja isiklik vaade. Ja selle avakuva eesmärk siis on enda jaoks tuua esile sellised rakendused, sellised dokumendikaustad, sellised programmid, mida kõige enam kasutate ja millele oleks siis ligipääs ühe näpu vajutusega. See on selle avakuva mõte. Seda kindlasti ei pea ajama liiga kirjuks, vaid tooge sinna ette täpselt need asjad, mida vaja on. Ja siin avakuval, olge muretus, ei ole täiesti tühi, kui te esimest korda arvuti sisse lülitate, vaid siin on olemas siis hulganisti asju, mida saab siit eemaldada ja mida saab ümber tõsta ja siia saab ka asju juurde tuua. Et hakkame siis vaatama, mis moodi avakuval asju ringi liigutada ja kuidas üldse Windows siis nii-öelda sõrmede ja hiireabil orienteeruda. Nii siis vajutades ühe avakuval oleva paani peale, te näete, et kui ma hoian seda ühe sekundi all, siis see paan valitakse välja ja siia alla ilmub siis riba, kus on meil ka võimalused ja need võimalused on siis näiteks kaotada, siin vasakul kaotada see kast üldse avaekraanilt ära, installida programm maha, muuta tema suurust, lülitada välja see reaalajas uue informatsiooni kuvamine, sest avakuva käib ühtlasi ka internetis ja teatud rakendused siis uuenevad. Selline näide, et ilma teade, siin on nüüd Tartu, Viljandi ja olen ka toonud näiteks Praha linna, et ta siis käib seal ilmateate andmebaasis ja toob kogu aeg meile uut infot. Samamoodi toimib ta ka paljude teiste rakendustega. Me saame neid rakendusi mitu tükki korraga välja valida. Te näete, et siia ilmusid siis linnukesed, kui ma siia peale vajutasin. Ja nüüd vajutades siis resize ehk muuda suurust, avaneb võimalus siis näiteks rakenduse suurusi muuta. Et teeme nad näiteks kõik suureks ja nüüd näete, et paljud nendest läksid suuremaks ja siis on võimalus niiviisi just enda avakuva personaliseerida. Siin üleval on hall riba ja selle riba eesmärk on siis pealkirjastada teatud kastikeste gruppe, mis mul avakuval on. Kui ma zoomin välja, tuues kahte sõrme oma vahel kokku, siis näete avakuva kaugemalt. Ja te näete, millised gruppid, ehk siis milline süsteem on teil loodud siia startmenüüsse, siia avakuvale. Kas keegi soovib jagada enda kogemust, et millisel viisil teie olete personaliseerinud oma avakuva? Võite julgelt käega märku anda, et näiteks ma olen pannud need asjad ühte kohta kokku. Kas keegi näiteks sooviks jagada? Et kui hetkel ei ole, siis ma jagan enda kogemust. Ma olen toonud näiteks Office'i programmid Windows 8.1 avakuvale. Ma olen toonud mõningad veebilehed, nagu näete, et mul oleks üks sõrmevajutus või üks hiireklõps sinna veebilehele. Siin lõpus on ka inimeste grupp, kust ma pääsen siis ühe näpuvajutusega otse inimese profiili. Ja siis minnes tema profiili alla, saan talle teha näiteks
kiirelt nii-öelda vaadata tema uuendusi seal Facebookis, vaadata tema kontakti informatsiooni. Aga lähen tagasi startmenüüsse ja kuidas ma startmenüüsse läksin, oli siis vajutasin Windows klahvi. See Windowsi klahv on kõikidel Windowsi tahvelarvutitel on see füüsiliselt sisse ehitatud ja see on siis tahvelarvuti esiküljel. Et selle Windows klahvi te tunnete ära, ta on sellise kujuga ja ta on kõikidel Windows tahvlitel peal, et sinna on võimalik vajutada. Erinevalt siis teistest tahvlitest te tunnete selle järgi ära, milline Windows tahvel on. Lisaks kindlasti ei ole kadunud see ka lauaadetitel või sileadetitel, et seal on see endiselt alles, et seda on mõistlik kasutada. Et ei ole mõtet IV-ga hakata seda võib-olla nõga tagant otsima, et pigem kasutada seda nuppu, mis on olemas klaviatuuri peal. Täpselt nii. Kas selle kohta, mis moodi näiteks muuta nende kastide suurust, mis moodi asju siin ringi paigutada startmenüüs, mis moodi luua uusi gruppe? Kas selle kohta teil on tekinud siia maani küsimusi? Antke julgelt märku või lisage mõnda kommentaari enda poolt. Et ma olen kasutanud Windows 8 puutetundliku ekraani kuskil aasta aega ja tegelikult mul tegevus käib ikka umbes nagu mul laptopis on Windows 7, et on see avakuva, siis sealt minnakse töö lauale ja tehakse kõiki neid asju, aga kui see avakuvas ma mingit programmi otsin, siis mingi klaviatuuril toksin mingi paar tähte sisse, siis ta annab mulle selle ette ja see on ainuke asi, mis ma seal avakuvalt kasutan. Et see kõik, mis te räägite, on suhteliselt uudne. Aitäh selle kommentaari eest, et jah, enamus meist on harjunud kasutama hiireklaviatuuriga arvutit ja just eelkõige hiireklaviatuuriga arvutit sellepärast, et teha tööd. Nüüd, mida me mõistamegi siis arvutial, on siis traditsiooniline lauaarvuti või sülearvuti. Meil on klaviatuur ja siis on ekraan või on klaviatuur ja eraldi kuvar. Ja mida me mõistame sülearvutial on siis, tähendab tahvelarvutial, tahvelarvutial on alati puutetundlik ekraan. Ja siin tulebki see vahe sisse, miks siis Windows 8 loodi ja miks ta teile nii uudne tundub, ongi sellepärast, et ta on loodud puutetundliku kasutajaliidese jaoks see osa, mida ma hetkel teile näitan. Nii et ka lisanduvad küsimused on igati tere tulnud, sest see on kindlasti paljudele selline koht, kus te näete alles Windows 8 esimest korda või nüüd õigemini siis 8.1 juba. Et 8.1 on siis uuendatud versioon Windows 8-st ehk järgmine samm edasi. Omalt poolt võib-olla lisaks, et selle personaliseerimise poole pealt, et minul on näiteks samamoodi tõstetud gruppidesse asjad, ehk siis samamoodi ka töölaua rakendused, et mul on näiteks grupp, kus on tõesti IT-tööks vajalikud rakendused, aala Visual Studio, Remote Desktop ja kõik muu, et te saate tuua täiesti tavaliste rakenduste otseteid sinna startmenüüs, et ei ole ainult Windows 8 otseteid seal. Just, väga hea täiendus, sest nagu näete, siin on mul Word 2013 ja vajutades siia peale avab tegelikuses Windows 8.1 juba Wordi desktopil ja see on nüüd siis selline vahemärkus, et Windows 7 desktop ei ole mitte kuskile kadunud, vaid ta on ka Windows 8.1 operatsioonisüsteemis sisse ehitatud ja Windows 8.1 desktopil töötavad kõik need samad rakendused, need samad programmid, mida me kasutasime Windows 7. Et see, jah, see Windows 7 funksionaalsus on tegelikult alles jäetud, see ei ole mitte kuugi kadunud, et teil on lihtsalt lisatud võimalus, et saab ka kasutada puutetundliku peal. Kindlasti ei tohi nagu vaadata selle pilgu, et aha, see on nüüd tahvelarvutile tehtud ja kuna mul puutetundlik ekraan ei ole, siis mina kasutan 7 edasi. See ei ole kindlasti nii. Jah, et tegelikult siis Madis on ja sina ise võib-olla oskad ka rääkida, et kas sinul on endal puutetundliku ekraaniga või mitte? No, antud hetkel tegelikult läpakas ei ole puutetundliku ekraaniga ja ütleme, et kui ma nüüd aasta tagasi hakkasin seda esimest beetat kasutama, siis tänasel päeval on see seis, et tagasi ma enam 7 peale minna ei taha, sest asjad on muutunud oluliselt kiiremaks ja mugavamaks minu jaoks, isegi kui mul ei ole seda puutetundliku ekraani. Jah, ja siin küsimus või õigemini sinu kommentaar oli eelnevalt ka selle kohta, et
kui sina oled avakuval , siis sina põhiliselt kasutad seda avakuva selle jaoks , et otsida Windowsi sügavustest asju üles , nii et kui sul on klaviatuur , siis Windows 8-s käib see äärmiselt lihtsalt ja klaviatuuril tarvitseb vaid sisse trükkida , siis jah , ma hetkel pean ta siis ühendama Bluetoothiga ära . et põhimõtteliselt Windowsi avakuval tarvitseb siis vaid hakata trükkima klaviatuuril ja leiame üles täpselt selle , mis me soovime . nii , üks sekund , läheb aega . näiteks , kui te soovite otsida kontrollpaneeli , siis trükkige , olles avakuval , ehk siis siin startmenüüs , sisse kontrollpaneel ja vaatate , Windows 8.1 juba leiab selle operatsioonisüsteemi sügavustest üles ja vajutades siis siia kontrollpaneeli peale , avatakse teile kontrollpaneel töölaual ja siit on võimalik siis näiteks seadistada arvutit ja muuta teatud viisil ümber . et kogu see asi töötab siis loomulikult ka klaviatuuri ja hiirega , aga loodud eelkõige siis nagu juba ei väsi kordamast , on see puutetundlikule ekraanile , just nimelt seesama liides , see avakuva liides . sest ega tänasel päeval tegelikult nagunii ju tulevik on puutetundlik , et täpselt nii . see on lihtsalt lisavõimalus teile . jah , ja liigun edasi siis personaliseerimispoolega . Windows 8.1-s te näete siin ka tausta ja nende kastikeste taga peitub siis 8.1 startmenü taust ja te näete , et siit paremalt poolt ekraani servast toon ma sõrmega sisse vot needsamad tuumnupud . ja neid tuumnuppe on 5 tükki . seal on üleval otsing , siis on jagamine , siis on start , siis on seadmed ja siis on sätted , et neid on 5 tükki . ja need tuumnupud on alati need ühed ja samad . ükskõik , kus kohast ega ei oleks , need 5 nuppu ilmuvad siit paremalt ekraani servast alati välja , kui te ühe sõrmega näiteks toote täiesti ekraani servast sissepoole need nupud . ja nüüd hakkame siis altpoolt pihta , on sätted . ja vaatame , et olles avakuval , mulle kuvataksegi konkreetselt selle avakuva jaoks mõeldud sätted . niisiis selle sätete tuumnupu mõte seisneb selles , et see antud keskkond , millises rakenduses me oleme , olgu see siis avakuva emaili rakendus , kalender või Internet Explorer , et selle keskkonna kohta käivad sätted on meil siis võimalik siit muuta sellel hetkel , kui see antud rakendus on lahti . nii et praegu on taustal lahti mul avakuva ja vajutan siia sätete tuumnupu peale ja nüüd te näete , üleval pool siis on personaliseeri , siin on siis tiles ehk eesti keeli need paanid , elavad paanid või ka kastid , kes tahab veel lihtsamalt , ja help ehk siis abi . ja siin on siis ka veel viide selle kohta , et millises internetivõrgus hetkel oleme , helitugevus , ekraan , siin notifications ehk teated , me saame siis määrata ära , milliseid teateid me soovime , et tuleks meile ekraanile , mille kohta näiteks uus email või mingisugune kalendrimärge , mille me oleme enda jaoks seadnud , et siit saame määrata ära power , niisiis te teate , et siit saab arvutile teha restardi või teda välja lülitada , et puutetundlikul ekraanil siis on kõige lihtsam viis siit kaudu . ja siis on ka viide selle klaviatuuri kohta , et millist hetkel kasutame , kas eesti või inglise klaviatuuri . vajutame personaliseerimise peale ja te näete , et siia ilmusid siis Windows 8.1 sisseehitatud teemad . ja kõige parempoolne alumine sünkroniseerib siis minu töölaua taustapilti just nimelt avakuva taustapildiks . ülejäänud teemad on Windows 8.1 poolt juba mulle pakutavad teemad , näiteks valime selle alumise vasakpoolse ja te näete , et see taust muutus . ja Windows 8.1 teemad on tõepoolest hästi efektsed ja nad liiguvad meiega kaasa . kui meie liigume vasakule , siis te näete , et see taust ka liigub . ja selle tausta
põhimõtteliselt saab siis igaüks ise valida ja näiteks selleks võib olla ka siis töölaua taust. Te näete, et antud juhul siis minu desktopi taustapilt on siis selline ja ühtlasi, ma ei ole nüüd seadistanud ära, et ta oleks mul töölaua taust, paneme uuesti tagasi ja nüüd te näete, et töölaud ja start menüü on täpselt sama taustapildiga. Kas selle kohta teil on vahemärkuseid küsimusi, mis moodi seda tausta seadistada? Okei. Kuidas liikuda start menüü ühest otsast kiirelt teise otsa? Zoomime välja, tuues kahte sõrme omavahel kokku ja vajutame täpselt sellesse kohta, kuhu me tahame start menüüs jõuda. Näiteks siia nurka ja vajutan siia ja nüüd ma sattusin siia. Sellisel viisil me ei pea just kui kerima teda vasakule ja paremale, vaid piisab sellest, et zoomime korraks kiirelt välja ja vajutame uuesti sinna, kuhu me tahame minna. Neid küsitud on ka, et kas nende kastikeste, ütleme peale suuruse muutmise, saab ka kuju muuta, siis nende kastikeste teema või põhjus, miks see uus kasutajaliides loodi ja millest see tuleneb mõistest metro, mida tegelikult avalikult enam ei kasutata, aga Microsofti tootearendajad on palju ringi liikunud lennujaamades, metroodes ja suurtes ostukeskustes ja on märganud, et kui informatsioon mingil viisil kuvatakse, siis see on üldjuhul sellistes neljakandilistes kastikestes. Ja see on siis sel juhul alati üheselt mõistetav ja üheselt aru saadav. Sellel samal põhjusel, et muuta kasutajate jaoks informatsiooni tarbimise lihtsaks, tehti ka sellise stiiliga kasutajaliides Windows 8 ja nüüd siis 8.1. Ja täpselt sel põhjusel hetkel ei ole võimalik muuta nende kasutajad, nii-öelda nende paanide kuju. Suurust küll, aga mitte kuju. Ja nende paanide tausta värvus, siin on siis maili puhul näiteks sinine, pood on roheline, ilmateade sinine, et nende tausta värvus on siis ette ära määranud see nii-öelda arendaja, kes siis selle rakenduse tegi, kes selle appi valmis lõi. Ja seda tausta meie ka muuta ei saa. Võibolla lisan oma pooltel juurde, et kindlasti paljudel tekib küsimus, et vanasti oli see hea start menüü seal alnurgas, et seal olid asjad ja nägid samal ajal töölavalt mingid programme või rakendusi, mis lahti olid. Et miks siis nüüd niimoodi äkki, et sul terve ekraan on seda start menüüd täis ja on suured kastid? Et tegelikult põhjus on väga lihtne. Kui sa seal start menüüst midagi otsid, ega sa samal ajal ei vaata ju töölavale üldjuhul. Et kui sa tahadki mingi programmi avada, siis sa ei loe ju, ma ei tea, Skype'ist, et mida ta sulle kirjutas, mingi tuttav või midagi. Et see on üks põhjus. Teine asi on see, et sellesse start menüüsse mõub oluliselt rohkem informatsiooni kui vanasse start menüüsse. Siis liigume nüüd edasi nende tuumnupukestega. Nagu te nägite, siis paremalt servast tõin sõrmega välja tuumnupud ja alumine oli siis sätted, mida ma tutvustasin ja mainisin ka seda, et see sätete informatsioon, mida me sealt leiame, sõltub siis hetkel lahti olevast keskkonnast. Järgmine, altpoolt teine, on seadmed. Vajutades siia seadmete peale, me leiame, et siis play, print, projekt ja tap and send. Tõlgin ära, et see on siis esita, printi, siis projekt, ehk siis ütleme, kui me tahame teha esitlust, meil on ühendatud välise seadmega ja siit saame määrata ära, millisel viisil kuvatakse nüüd meie esitlus. Kas ekraanid on duplikeeritud, kas pilt on ainult minu arvuti ekraanis või on siis nii-öelda laiendatud ekraan. Et seda kõike saame määrata ära siis siit projekti jaalt. Ühtlasi ilmuvad siis siia ka printerid, näiteks kui meie arvuti on hetkel ühendatud mõne printeriga või on meie interneti võrgus mõni muu printer, siis siit saame just nimelt selle informatsiooni kätte, mis puudutab seadmeid, et väliseid seadmeid. Altpoolt kolmaseks siis keskmine, see on start. Alati saame vajutades seda starti
uuesti tagasi start menüüsse. Ja ühtlasi, kui me nüüd seda uuesti vajutame, siis me pääseme eelmisse kohta, kus me olime. Toon veel sellise näite, et kui mul on lahti e-mail, siis nüüd saan starti, nüüd saan e-maili ja nüüd uuesti starti. Ehk siis ta liigutab mind viimase rakenduse ja avakuva vahel. Altpoolt neljas, ehk siis jagamine. Mille jaoks on mõeldud see jagamise nupp? Vaadake, hästi paljud kindlasti on mõeldud, et kui mul on mingi veebileht lahti või kui mul on mõni foto lahti, et kuidas seda nüüd saata enda tuttavale või kuidas töökaaslasele kiirelt seda jagada. Siis milline on nagu traditsiooniline viis, kuidas sa mõne veeblingi kellelegi saadad? Et copy ja paste vist, jah? Võtad, kopeerid sealt brauseri aadressi ribalt selle aadressi ja siis kleebid selle lihtsalt oma meilipostkasti uue kirjalood ja siis saadad ära. Aga mis mõte on siis sellel jagamisnupul? See jagamislupp loodi Windows 8.1 ja 8 selle jaoks, et kui näiteks oleme siin postimehe lehel, okay, siis selleks, et kiirelt seda linki nüüd jagada, tarvitseb mul vaid tuua välja siit paremalt tuumnupud ja vajutada share. Vaadake, nüüd avanes mul terve rida võimalusi, millisel viisil ma saaksin täpselt seda sama linki jagada. Vajutades maili peale, hops, hüppab kohe ette maili rakendus ja nüüd on see link siin juba e-mailis sees. Ja ma saan trükkida kiirelt selle inimese maili aadressi ja talle saadetakse siis sellisel kujul see link. Et vaadake, kui lihtsalt töötavad Windows 8.1 rakendused omavahel koos. Ääretult mõnusest jällegi puutetundlikul kasutajaliidesel. Kui teil on esile kuvatud mõni enda foto, mõni reisifoto või lihtsalt mõnud ürituselt täpselt samamoodi, foto on teil hetkel lahti või on neid mitu tükki välja valitud, siis lihtsalt paremalt servast toote tuumnupud välja ja jaga. Ja kohe saate mõne rakenduse kaudu seda jagada. Nüüd see, missugused rakendused sinna tulevad, et kust kohast on võimalik siis jagada. See sõltub jällegi rakenduse arendajast, rakenduse tootjast, et kas ta on selle enda appi nagu sisse kirjutanud, et just minu rakendusega saab Windows 8.1 jagada. Et kui see on sisse programmeeritud, siis pakutakse seda. Ja mis on siis see kõige ülemine? See on otsing. Ehk search, vajutades otsingu nuppu, saame kiirelt trükkida sisse, näiteks tahame informatsiooni Tallinna kohta, siis nüüd, mida pakub meile Bingi otsingu mootor, ta pakub kohe vasteid, veebi vasteid. Siia on sisse heitelt just nimelt Bingi otsingu mootor, mitte Google, sest Bing on Microsofti otsingu mootor. Ja et seda vaikimise otsingu mootorit siis hetkel muuta ei saa, küll aga Bing on vägagi konkurentsivõimeline ja nagu näete, et siis siin näiteks vajutame veebi otsingu peale Tallinn ja siis see vasakule kuvatakse mõned failid, kus on sõna Tallinn minu arvutis. Aga nüüd näeme Tallinnat kaardi peal, näeme palju Tallinnas hetkel temperatuur on, see on küll Fahrenheitides ja siis muu Tallinna informatsioon ja ka koheselt siis veebi vasted, pildid, esimesed lingid otsingu mootorist. Et näete, olles jällegi ükskõik millises Windows ja operatsioonisüsteemi osas, meil on kiirelt võimalik teha otsing. Ja võibolla mõne jaoks ei ole oluline, et ta otsiks seda veebist, siis vaatame, millised võimalused on näiteks veel olemas. Otsime jällegi näiteks kontrolpaneeli. Et meil on võimalik siit ülevalt filtreerida otsingut. Hetkel on määratud, et ta otsib seda kõikjalt. Ja kõikjalt tähendab siis arvuti sätetest ja hetkel ka veebist. Aga kui ma filtreerin niimoodi, et ta otsiks seda ainult sätetest, siis näete, muutes selle osa siin ära, pakutakse meile nüüd hetkel sõnaga kontr
arvuti sätete vasteid ja saaksime seda täpselt samamoodi otsida ka failide alt. Aga ühtegi faili minu arvutis selle nimega ei ole. Need on siis tuumnupud ja need tulevad välja paremalt poolt. Kas teil on sellega selle kohta küsimusi? Ei ole. Siis liigume edasi. Mis tuleb ekraani vasakusservast? Ekraani vasakusservast sõrmega sisse poole tõmmates tulevad mulle üks saaval välja need rakendused, mis hetkel on taustal käimas, mis on taustal lahti. Avasin mõni aeg tagasi interneti, ma saan seda vaadata siit. Siis enne seda ma otsisin veel siin pingist midagi ja samamoodi näiteks, kui mul on e-mail lahti, ma saan kiirelt tõmmata sisse selle e-maili rakenduse. Kuidas kõik see käib siis hiirega? Hiirega tarvitsed meil siis liikuda just nimelt siia vasakusse ülanurka ja me saame neid samu rakendusi siit ülanurgast klõpsata. Kuidas käivad need parempoolsed tuumnupud? Hiirega tarvitsed meil liikuda siia paremale ülesse ja juba ma pääsengi ligi tuumnupudele. Nii siis hiirega soovitus Windows 8.1 kasutada niiviisi, et liikuge rohkem äärte ja just nimelt nurkade suunas. Et see toob esile need teil taustal ja peidus olevad asjad, kas siis paremale ülesse või paremale alla. Täpselt sama efekti annab, kas siis vasakule üles ja vasakule alla, toimib täpselt samamoodi. Ja siin te näetegi siis kõiki taustal hetkel lahti olevaid äppe, kõiki neid rakendusi. Madis, soovid sa ise oma kogemust sellega jagada, et kuidas sul on näiteks oma arvutit kasutades, kui sul ei ole puutetundlik ekraan, et räägi sellest, et mis moodi sa navigeerid ja kui mugav sul on sellega. Noh, kui ma ausalt ütlen, siis hiivet ma võib-olla väga palju ei kasuta, et ma kasutan klaviatuuri peal otse teid hästi palju, sest see nagu kiivendab kogu seda operatsiooni hästi palju, et kui sa selle külgmise menüüd et sealt Windows C-ga näiteks lahti, siis see on oluliselt mugav minu jaoks, kui hakata sellega hiivega sinna üles nuika nagu sõitma, et See on minu arvamus asjast, et puutetundiku peal on see väga mõnus, aga klaviatuuri peal on väga palju otseteid, mida kasutajas saab nagu tööd teha kiiremini, kuna mul on tööles hästi tähtis reageerimiskiirus ja probleemidele vastamine, siis see nagu võtab kõvast seda reageerimisaega maha. Ma võin avalt poolt veel lisada selle, et tegelikult esimesed 2-3 kuud kasutasin Windows 8, et just nimelt mitte puutetundlikul ekraanil. Ja see võttis natuke aega harjumiseks, et nüüd olen viimased peaaegu poolteist aastat kasutanud seda puutetundlikul ja sain juba aru, miks see operatsioonisüsteem loodi. Ta on kasutatav nii hiire klaviatuuri kui ka puutetundlikul liidesel, aga puutetundlikul liidesel on mõningad toimingud kiiremad, lihtsamad ja mugavamad. Jällegi hiire klaviatuuriga on mõnusam tegutseda töölaual ehk desktopil. Nii et see desktopi osa siiski hetkel on ja jääb rohkem mõeldud ikkagi hiirega tegutsemiseks. Et teha tööd, avada Wordi dokument, saata meile Outlookis, siis mul on hiirega lihtsam ja kiirem. Et puutetundlik osa on, ütleme, loodud pigem selline uued appid, uued rakendused. Et nii siis te näete, et Windows 8 ja 8.1 hetkel on siis just nagu mõeldud mõlema maailma jaoks nii töö, kui ka vaba aeg. Ehk siis me saame meelelahutust endale kasutades Windowsi puutetundlikud seadet ja teha ära ka töö. Sest nagu Madiski mainis enne, Windows 8 on Windows 7 ju just nagu sisse ehitatud, et kõik need programmid, mis seal töötasid, töötavad ka uues kasutajaliideses sama edukalt. Ja kindlasti tasu seda asja karta, sest see võtab kindlasti natuke aega arvimiseks, aga ei tasu seda karta, et julgelt soovitan proovida ja vähemalt vaadata, et kui ei meeldi tõesti, siis on võimalik ju alati minna 7 peale tagasi, aga ei tasu nagu ennatlikke otsusõite. Millele ma soovitan veel tähelepanu pöörata on see, et aastal 2014, märtsi, aprilli kuus, siis lõpeb ära Windows XP tugi, et Microsoft enam ei osuta tuge supporti Windows XP jaoks. Me nimetamegi seda XP end of life, ehk siis eesti keeles XP elu saab läbi. Ja just see tõttu
ütleme, see ongi üks meie tänastest ülesannetest ka, tutvustada, näidata seda modernset osa ja seda kõige uuemat tehnoloogiat ja nii-öelda võib-olla siis anda mõningaid mõtteid, et miks see on loodud ja miks tasuks nagu juba varakult mõelda, et minna Windows 8-le üle. Teie olete ühed esimestest, kes seda Windows 8.1 oma silmaga näevad, sest tegelikult ametlikult tuleb ta välja alles homme, 18. oktoober 2013, et Microsoft homme laseb selle versiooni uuenduse ametlikult kõikidele lõpptarbijatele üle maailma välja, et täna veel enamusel, kes kasutab Windows 8, ongi Windows 8 ja homsest alates nad saavad siis sellise kasutajaliides, nagu ma olen täna siiamaani teile tutvustanud. Ja see on tasuta uuendus, kellel veel on mõttes küsimus, et kas selle eest peab maksma siis 8-st üle minna 8.1 on tasuta uuendus. Ja miks mitte, kui on pakutud on ju võimalus kasutada uuemate ja paremate seadmetega kõige uuemat tehnoloogiat ja kõige uuemat opsüsteemi versiooni, et miks mitte seda ära kasutada. Aga liigume siis kiirelt edasi, et kas Windowsi personaliseerimise kohta ja just nimelt selle avakuva personaliseerimise kohta teil on küsimusi? Okei, siis lubasime näidata ka neid sisse ehitatud rakendusi. Äkki Madis mõne sõnaga räägid, et millised appid meil siin hetkel on olemas ja... Noh, nagu juba näidatud sai, siis on olemas sellised põhilised rakendused, et kui teil näiteks Office'i litsents ei ole näiteks kodusel arvutil, siis meile saate ikka lugeda ja vaadata, et on olemas sisse ehitatud rakendus. Ja tegelikult üks hea asi, mis nende rakenduste juures veel on see, et kui te nüüd kasutate töölauda, siis on teil võimalik see maili rakendus panna siia kõrvale näiteks. Antud hetkel... Proovi, näit, vaata äkki sa saad seda uut. Tundub, et vist ei ole, sest see resolutsioon on väike. Muidu saab selle rakenduse panna siia kõrvale justi näiteks poole ekraani peale või vastavalt enda suurusele ja saate jälgida seda infot, mida sinna kuvatakse. See on minu mõelest väga hea. Siia maili rakendusse saate lisada erinevad meilikontosid, saate filtreerida... Toi, ma näitan, kuidas seda meilikontot siis lisada. See on siis siit paremalt ja sätted ja accounts ja add account. Et just täpselt siit saame siis lisada meilikonto. Ja maili appi muide saame lisada nii Google'i, siis Microsofti konto, me saame lisada Yahoo, me saame siia lisada ka näiteks teil hetkel võib-olla siis Outlookis kasutusele oleva konto ja sünkroniseerida ära ka töö e-mailid siia puutetundliku liidesega tahvel arvutisse. Et see siis on ka nii-öelda meilirakendus sisse ehitatud. Mul tekkis üks küsimus selle meilirakendusega, et kas see meilirakendus kujutab endast põhimõtteliselt nii kui vanasti oli igas Windows Outlook või Outlook Express või nagu Thunderbird, et kas ta tõmbab need kirjad masinasse või ta käib ikkagi üle veebi? Nii nagu mulle Gmail on, ma olen praegu brauserisse ja login sisse, kas see on samamoodi või ta tõmbab ikkagi kirjalt masinasse? Ta ikkagi toimib interneti ühenduse olemasolul. Et see on Windows 8.1 ja 8 puhul siis iseloomustab paljusid rakendusi, et selleks, et saada nii-öelda uut infot sisse, peab olema interneti ühendus. Jah, aga meilid ta salvestab ikkagi masinasse ära. Just, sa saad vaadata neid ka siis, kui sul ei ole ühendust, aga sa ei saa lihtsalt uusi. Jah, täpselt, et sa ei saa uusi, aga sa saad vaadata ainult neid e-meile, mis, ütleme, sa oled määranud ära, et ta on salvestunud näiteks 7 päeva, 14 päeva või viimased 30 päeva. Et need e-meilid ta siis salvestab ära, aga uusi mitte. Jah, et selles suhtes küsimus või vastustus küsimusele võiks olla see, et ta on ikkagi nagu Outlook. Jah. Siis näiteks võib-olla tutvustad paar sõnaga siis seda kalendri rakendust. Just, et kalender on ka tegelikult samasugune nagu on Outlookis. Et miks need on tehtud, ongi see, et kui kodukasutajal ei ole seda Office'it otseselt vaja, siis saab ta neid teenused ikkagi kasutada ja seda ka tahvel arvuti peal. Et nagu näha, siin on mõned sellised kohtumised, mis on pandud kirja ja need on samamoodi sünkroniseeritud tegelikult Outlookiga. Näitab olema korraks, kuidas käib ühe kalendri sündmuse lisamine? Et kuidas tava
kasutaja saab seda. Jah, et kui ma tahan sündmust lisada, siis ma tegelikult klikin selle koha peale, kus ma tahan seda lisada. Ehk siis kui ma vaatan välja, et homme veedeks kell 11 tahaks lisada sündmust, ma võtan sinna peale kaks kohda ja avatakse juba selline vaade, kus ma saan siis panna kirja enda sündmuse sisu, määrata aja ja toimuspunkti. Ja seda kõike on jälle võimalik jagada tegelikult selle sama jaga nupuga. Mm-hmm. Ja ütleme, inimesi selles mõttes on võimalik ka kutsuda siit alt, et kes saavad informatsiooni selle sündmuse kohta, mille ma oma kalendrisse kirja panen. Nemad saavad siis e-mailile selle kohta teata, et näiteks mina olen homme kell 6 õhtul selles kohas või tolles kohas. Et sellised viisil saab oma kalendrisündmusi jagada. Jah, ja siis kui ma olen need asjad lõpuni sisestanud, siis panen siit ülealt salvesta lihtsalt ja ongi mul olemas see tegelikult. Ja. Nii. Siis kindlasti kalendrit on võimalik vaadata mitut viisi. Ja. Mis moodi? Siis ülevalt üks hetk. Just, et kui ma tõmban ülevalt alla. Mm-hmm. Ja siin see on siis rakendusi iseloomustav riba ja jällegi selle sisu sõltub nüüd sellest keskkonnast, kus te hetkel olete. Kui te olete inimeste rakenduses oma kontaktide hulgas, siis see siia alla kuvatav sisu on teissugune kui see, kui te olete e-maili rakenduses ja võib-olla ka kalendri rakenduses, et siis on teistmoodi. Näiteks kalendri puhul teil on võimalus määrata ära, kas hetkel kuvatakse ühte päeva, töönädalat, täisnädalat ja siis oli seal ka kuuvaade. Ja siis seda kuva on võimalik muuta. Jah, et need nurgad või ütleme, need servad puutetundlikul arvutil on aktiivsed, et seal tulevad tavaliselt sellised vajalikud valikud välja, et kui ta midagi üles ei leia, siis tasub nagu uurida, mis seal peidus võib olla. Ja juba näitasin enne, eks ju vasakut ja paremat poolt, siis nüüd te saite lisaks ka informatsiooni selle kohta, et ülevalt ja alt servaga, tähendab sõrmega servast sisse poole kergelt, et siis tuleb välja see alumine riba või ülemine riba sõltuvana rakendusest. Nii et kõik neli serva puutetundlikul ekraanil ongi selle jaoks, et sealt igast servast siis sõrmega sisse poole. Ja kindlasti tekib küsimus inimestel kohe, et okei, okay, et mis siis saab, kui mul puutetundlik ekraani ei ole. Et siis on mõistlik vajutada parema klahviga tühja kohta, nagu ma enne hakkasin ka tegema. Et siis ta tekib sinna alla üles, et ta sõidab välja. Aga see on siis jah, iivega. Aga lähme siis edasi. Mis meil kindlasti veel on, on olemas ka inimeste rakendus. Ehk siis, mis on ühendatud näiteks teie Facebookiga ja. Või Skype'iga. Ja inimeste rakenduses näiteks üks valikutest ongi home, ehk kodu. Ja nüüd ta läheb siis minu sellesse inimeste rakenduse avalehele. Ja siin inimeste rakenduses on kokku koondatud siis teie erinevate sotsiaalvõrgustike kontaktid koos kõikide nende kontaktide andmetega. Et näiteks on teil kasutuses Facebook, on teil kasutuses Gmail või näiteks Hotmaili kontod, siis kõik need kontaktid tõmmatakse ka siia rakendusse. Ja hetkel ongi näha, et siin on ka Skype'i konto minul ühendatud sellesse kohaliku programmi, ehk siis sellesse appi inimeste rakendusse. Mulle tuleb sisse neljast erinevast suhtlusvõrgustikust kontaktid. Ja kui sa nüüd, Madis, liigud paremale poole ekraanil, ja, et ütleme niimoodi väljasuumides näeb siis seda ülevaadet, aga kui Madis läheb veel paremale, siis te näete siin järjest tähestiku järjekorras kuvatakse kõik kontaktid. Otsin nüüd üles näiteks Toomas, noh, mingi minu kontaktide hulgast. Vaatame, mis inimesi ta siia pakub. Ei pane siis seda luubi nuppu. Jah, people. Kindlasti on mõistlik, jah. Ma ei tea, kus kohas seda otsitakse. Jah. Hetkel. Vaata, kas ta kuvab sulle hetkel. Toomas heits. Palju ta kuvab? Teagi leida. Ühtegi Toomast. Mm. Nii, proovime. Search. Nii. Jah. Võitav, et hetkel ei toimi, aga siis proovime nii. Et mul ei olegi siin Toomas võit vist. Ah, no, lõpuks leidis. Yes. Et te näete, et nüüd ta pakkus mulle 10 Toomast kokku. Ja nüüd siit on kerge liikuda ühe
Toomase profiili. Mine näiteks selle alumis altpoolt teise, jah, või Toomas, ja nüüd proovi näidata, kuidas saab avakuvale seda sama kontakti. Ehk siis selle kontakti profiili me saame tuua endale sinna avakuvale ette. Too altservast siis välja need valikud, jah. Ja siia ilmuvad näiteks pin to start, et selle nupuga me saame nüüd selle konkreetse inimese profiili otsede viia sinna startmenüüsse. Ja tegelikult täpselt niimoodi nagu ennem seal kontaktid olid, et saame siit lisada ja saame muuta ka nime vajadusel. Et... Ja. Ja vajutades pin to start, kuhu ta läheb nüüd startmenüüs, näita seda. Alati kui midagi avakuvale toote, olgu see siis veebileht, olgu see mõni kontakt või mõni programm, siis ta liigub alati kõige lõppu. Ja siit saab selle kinni haarata ja liigutada endale meelepärasesse gruppi või tuua sinna kõige ette avakuval. Nii, ja lisaks ka nendele asjadele on olemas siis ka Skydive'i rakendus sisse ehitatud juba. Ehk siis tegelikult see on see pilvetehnoloogia, millest enne Rain meile rääkis. Et Skydive'ist on siis kättesaadavad kõik meil piljas olevad failid. Et neid faile on ka võimalik seadistada niimoodi, et kui teil ei ole hetkel interneti, siis need on teil lokaalses arvutis ikkagi olemas. Et seda on väga lihtne teha. Jällegi toome välja selle menüü alt. Jah, Madis siis hetkel liigutas oma sõrme jällegi ekraani alt servast natuke keskele poole ja siia kuvati siis võimalused, et mis on konkreetsel juhul võimalik, et... Ja et võtame sellest kastikesest kinni, mida me soovime märkida ja tõmbame alla, siis ta märgistab selle ära ja siis on alt võimalik öelda, et teeme niimoodi, et see on mul läpakas olemas või arvutis, et ta tõmbab selle automaatselt alla. Miks see hea on, ongi see, et okei, kui teil on see lahendus pilve peal olemas ja kaob näiteks tööjõus internet ära või koolis, siis te saate ikkagi nendele failidele ligi, sest need on arvutis olemas. Ja kui te teete seal failides muudatusi, siis need muudatused kajastuvad ka internetis sellel hetkel, kui te ühendate arvuti interneti uuesti. Ehk siis nagu te näete, seal üleval juba näitab ka, et hakkas 145 asja siia arvutisse alla sikutama. Okei, liigume edasi, siis võibolla näitan kiirelt üle ka Internet Explorer. Antke käega märku, et paljud teist kasutavad Internet Explorerit hetkel. Ja ütleme siuke kena neljandik, kolmandik, sest neid brauserid on ju ka erinevaid. Need on ju ka Chrome, mis iganes Firefox. Et Windows 8 on ehitatud sisse Internet Explorer 10 ja Windows 8.1 on sisse ehitatud Internet Explorer 11. Nii siis kõige uuem versioon on numbriga 11 ja on erinevate kiirustestide põhjal välja arvutatud, et Internet Explorer 10 ja 11 on Windows 8 ja 8.1 siis kiireimad brauserid saada olevatest. Et vaid sinna ligi lähedale on saanud Firefox, aga teised brauserid on tublisti maas, mis puudutab just selle, nii et kui sa vajutad konkreetses brauseris mõne veebi linki peale, et siis kui kiiresti ta nii-öelda reageerib. Ütleme, suuresti määrab ära ka selle, et kui kiire internet sul on, aga ka brauser ise vajab reageerimiskiirust selleks, et teatud liigutusi teha. Seda juttu ma võin omalt poolt tegelikult kinnitada ka, et kuna ma vanast olin ka sellist usku inimene, kes Internet Explorerit ei kasutanud, siis tänasel päeval on see muutunud alates Windows 8, et seal on see nagu väga kiireks muutunud. Ja kindlasti üks selline oluline aspekt selle juures on ka see, et kuna Internet Explorer on tegelikult ehitatud suhteliselt Windows 8 sisse, siis ta on olulisemalt madalamale tasemele programmeeritud. Ehk siis seal on turvalisuse küsimused jällegi mängus, et seda asja on võimalik oluliselt turvalisemalt lahendada. Ja miks see jällegi see IE
10 ja IE 11 loodi selle jaoks, et anda meile puhtamat kasutuskogemust. Et te näete, siis kui ma lähen jällegi tagasi sinna eelmisele veebilehele, siis kogu see info on ju mulle hetkel täis ekraanil. Mida me siiamaani oleme harjunud, on see, et brauseril on ikkagi mingid servad. Ja see natukene võtab ruumi ära, natukene võib segada. Et puututundlikul ekraanil navigeerimiseks brauseris on väga mõnus kasutada just nimelt seda täisekraanil. Ja loomulikult saab eks ju hiirega ka scrollida ehk siis kerida alapoole ja kasutada seda ka ekraanil, mis ei ole puututundlik. Et see annab just nagu puhtama veebilehitsemiskogemuse, see Internet Explorer 11. Ja siin nüüd siis sõrmega tulla kas ülevalt või alt servast keskele poole, te näete, et kuvatakse siia mulle vahelehed. Ja need vahelehti saame siin plussmärgist lisada. Ja siis vahelehti saab ka avada uues aknas. Et kui nüüd ma kuvan jällegi need vahelehed, siis hoides sõrme üks sekund nüüd siin selle ühe konkreetse vahelehe peal, siis on variant, et open in new window. Ja siis avatakse mulle see veebileht siia kõrvale. Näete, et jälle siis sellel kahe rakenduse omavaheline kõrvutamine käibki siis nii ja võimalik siit keskelt ribast siis liigutada kas siis ühele poole, teisele poole ja kuvada ühte rakendust paremale, teist vasakule või haarata ülevalt servast rakendus kinni ja liigutada ta hoopis see rakendus teisele poole. Aga jah, enne juba Madisega põgusult rääksime, et siin siis see resolutsiooni tulenev probleem. Kuidas panna rakendust kinni? Haaran rakenduse ülevalt servast ja lohistan täiesti alla välja. Nüüd läks see app kinni. Ma räägiks ka veel ühest asjast kindlasti juurde. Et kui teile see Internet Explorer versioone meeldi ja tahate ikkagi seda töölaua oma kasutada, siis tegelikult selleks, et see sama veebilehti seal avada, on seal all olemas võimalus selleks. Kui te võtate siit selle sama muti võtmekese ja seal panete, et view on desktop, siis ta avab selle sama lehe teile desktopi peal. Et kui te ei leia seda Internet Explorerit, sealt start menüüst näiteks ülesse, et siis saate sama lehega niimoodi lahti teha. Jah, sest see uus kasutajaliides, mida ma esimesena näitasin, ei kuva teile ühtegi lisavidinat, ühtegi add-on'i ei ole lubatud. Ja just sellel põhjusel peame me tihti peale kasutama Internet Explorerit töölaual, kus on võimalikud igasugused add-onid kuvada ja kus on võimalik siis näiteks ID-kaardiga allkirjastada. Et ID-kaardiga me sel juhul allkirjastada ei saa, kui me oleme Internet Exploreri just nimelt selles uues kasutajapooles. Kui me oleme aga töölaual, siis siin saab teha siis kõike, mida harjunud oleme. Saab installida brauseri külge siis neid lisa add-onne. Ja nagu Jorgen ka mainis, et tegelikult see asi on tehtud selliseks puhtamaks, et te näete rohkem sisu, siis ka see IE10 töölaual on muudetud puhtamaks või 11. Et see ülemine riba on oluliselt väiksem, kui ta oli näiteks Internet Explorer 9 puhul. Ja. Aga selles mõttes ülejäänud harjumuspärased asjad, millega me brauseris harjunud oleme, et näiteks kuidas siit muuta brauseri enda sätteid ja lisavõimalus, et see on sellisel kujul alles jäänud, et nii nagu enne mainisin, Windows 7 töölaua funksionaalsus on säilinud Windows 8. Kindlasti ei ole ka kuhugi kodunud favoritid, ehk siis märgitud saidid, et need on ka samamoodi alles ja kui need on olemas selles Internet Exploreris, mis on töölaual, siis on kindlasti ka olemas seal teises selles Windows 8. Üks oluline asi, mida kindlasti vaja puudutada, on see, et Windows 8-le saab teha kahte sorti kontosid. Me saame arvutile teha lokaalse konto, siis ei sünkroniseerita automaatselt meie sätteid erinevate seadmete vahel, aga me saame teha ka Microsofti konto. See Microsofti konto on endise nimega Hotmail või siis Live ID. See Live ID ühendas siis Messengeri ja Hotmaili ja paljud teised väiksed teenused kokku ja teil oli üks kasutajanimi ja üks parool. Ja nüüd selle teenuse nimi on siis Microsoft account ehk Microsofti konto ja kui selle sama kasutaja parooliga
te loote endale masinale konto, siis kõik see, mida te siin personaliseerite, sellesse järjekorda, kuidas te need paanid siin avakuval asetate, millised taustapildid on siin, millised taustapildid on töölaual, millised on Windowsi sätted, Windowsi keel, need sünkroniseeritakse erinevates masinates, eeldusel, et on internetiühendus. Ja? Aha, okei, okay, ma vaatasin, et käsi tõusis. Selline küsimus, et kui ma nüüd teen selle Microsofti konto ja, ja ma tahan seda kasutada, ütleme, noh, näiteks, noh, ütleme, koolis mitmes masinas, et kas ma seda kontot saan, tähendab, mul peab ikkagi olema admini õigused, on, et ma pean seda admini konto alt teha või kuidas ma seda teha saan. Tavalise kasutajakonto alt ma vist seda teha ei saa. Mm-hmm. Ja, et selleks, et luua üldse arvutile uut kontot, selleks on seda vaja teha administraatori õigusega kontalt, täiesti õige tähelepanek. Et hetkel siis näiteks otsime... Ja, et administraatori konto alt on vaja lisada õigus sisse logida selle Microsofti kontoga. Ja kui see õigus juba on olemas, siis on nagu edasi lihtne, et siis võite logida nii palju te saavutate sisse, kui tahate, nii palju, kui teil seadistatud on. Et need kontosid saab jah lisada mitu tükki, saab kasutada mitu inimest, et ei ole nii ainult, et üks saadeti on ühele õpetajale. Mm-hmm. Et siis siit on väga lihtne sisestada just nimelt see Microsofti konto teie aadress või siis luua uus. Ja siin on siis võimalus luua ka lapsekonto, on võimalus luua konto, mis ei ole Microsofti konto. Et Microsofti konto annab siis eelised, et teie erinevate seadmete vahel on sünkroniseeritud need rakendused, mille te olete ühe korra alla laadinud, on need taustapildid ja Windowsi üldised sätted. Ka isegi brauseri veebilehed sünkroniseeritakse. Et kui te ühe korra lisate lemmikutesse 10 erinevat veebilehte, siis ka need sünkroniseeritakse erinevate seadmete vahel. Näiteks teil on tööjuures tööarvuti ja kodus on tahvelarvuti. Ja võib-olla kodus on teie peres mitu kasutajat, siis iga üks saab ühele seadmele luua oma kasutaja. Et see on ka Windowsi seadmete eelis, et on olemas mitme konto tugi. Ja juhul kui teil endal on loodud siis oma konto sellesse seadmesse, mis on kodus, siis te saate võimalusel või tahtmise korral sünkroniseerida need sätted, aga neid ei pea sünkroniseerima. Et just nimelt saabki määrata ära, mis sünkroniseeritakse. Ja see on siis ka kogu selle pilveteenuse üks eesmärke, et muuta kasutaja kogemus mugavamaks, lihtsamaks, kiiremaks. Ja just seda siis see SkyDrive töötabki, et ei ole ainult nii-öelda siis need failid teil süngitavad, mis on arvutis SkyDrive kaustas, vaid on siis ka Windowsi sätted. Tahad sa, Madis, midagi lisada omalt? Ma tegelikult teeks veel mõnest rakendusest kiiresti. Jah. Et okei, okay, hetkel me oleme rääkinud tegelikult sellistest rakendustest, mis Windowsiga kaasa tulevad. Mm-hmm. Aga kui nüüd mõelda koolide seisukohalt ja haridusliku poole pealt üldse, siis tegelikult on päris palju sellised hariduseesmärgiga rakendusi olemas. Et on olemas näiteks selline sõnade mäng, mis on päris huvitav, isegi minule tekitas sellist võib-olla natuke sõltuvust, aga teistpidid on nagu väga hariv. Et on olemas selline mänguviisi sõnade rakendus, mida on võib-olla hea kasutada mälutreenimiseks koolis. Lisaks sellele on olemas veel teisi rakendusi, näiteks on olemas ajapaik. Somm ei olegi sõna, okei. Okay. Et on olemas selline rakendus nagu ajapaik, et mis ajapaik endast kujutab, on selline rakendus, et seal on olemas mingi vana pilt ja näiteks sellest vanast pildist saad sa teha siis tahvelarvuti kaameraga uue pildi ja asendada see täpselt. Et see võiks olla näiteks juba huvitav orienteerimise mäng lastele kehalise kasvatuse tunnis, millega siis saaks käia ringi ja pildistada võib-olla asju. Jah, et siis see ajapaiga rakendus, millest Madis rääkis, on ajaloarhiivis on palju fotosid ja kui te käite ringi Eestis, siis kindlasti leiate
erinevaid ilusaid neid sihtpunkte, kus te hetkel nagu paiknete, et noh, ütleme praegusel hetkel panen korraks kinni teen uuesti, aga te nägite, et GPS-i abil leitakse siis teie läheduses olevad kohad, millest on kunagi näiteks 40-tel või 50-tel tehtud foto ja see foto on seal arhiivis seal andmebaasis olemas. Ja nüüd ajapaiga rakenduse mõte ongi see, et teie saaksite nüüd selles konkreetses asukohas olles selle vana foto üle pildistada. Sest, ja, aga see eeldab loomulikult seda, et näiteks tahvelarvutil või arvutil, mida te kasutate, on olemas siis kaamera ja te saate selle klõpsu teha. Ja vajutame siis ühe asukoha peale. Ajalooline foto tehtud siis Narva maanteel uue sadama tänava kohalt siis ja tarvitseb mul minna siis sellesse samasse asukohta tõsta oma tahvelarvuti ja nimisi on päris vahva tegelikult lastele võib-olla anda orienteerumisülesandeid või lihtsalt, et jällegi siin on oma selline hariduslik ja ühtlasi ka õpetuslik moment sees. Lisaks sellele siis tegelikult on olemas ka teisi rakendusi, millega võib-olla nii palju ringi liikuma ei pea, et kui meil keemias on kindlasti paljud õpilased hädas erinevate ainete valemitega, siis on olemas selline rakendus nagu perioodilised tabelid. Hetkel seda võist siin. Ja perioodilisi tabeli hetkel ei ole küll, aga see rakendus, millest Madis siis räägib, et hõlmab endas kõiki keemilisi elemente, mida koolis vaja on. Samamoodi lisaks sellele on olemas ka matemaatika ja inglise keele rakendused, mis aitavad lastel siis õppida. Et Windows 8.1 jaoks on neid rakendusi juba piisavalt palju ja kokku võttes on neid kümneid ja kümneid ja kümneid tuhandeid. Kõik ei ole loomulikult eestlaste tehtud, vaid need on siis globaalses rakenduste poes ja poest saab laadida väga palju rakendusi tasuta. 60-70% on tasuta umbkaudu ja mõningad rakendused on siis tasulised. Aga näiteks on olemas inglise Eesti sõnaraamat ja ka Eesti Vene sõnaraamat. Et see on siis juba puhtalt Windows 8 app. Et siit saab siis näiteks otsida mingit sõna ja noh, ma ei tea, mida me tahame vene keeles siin otsida. Üks juba huvitav rakendus veel, mis peale selliste õpilastele suunatud rakenduste oli see näiteks, et klassiruumi rakendus. Et sa said teha endale erinevad klassid ja siis sinna teha lauad ja iga laua taha panna õpilas istuma. Et kui sul alguses võib-olla esimesel aastal ei jää meelde, kus mingi õpilane istus, siis seda on nagu väga hea ära kasutada selleks, et kuvadagi endale see õpilaste nimekivi seal visuaalselt ette, et kes kus istub. Et see võiks olla päris selline mugav asi. Et neid rakendusi on kõvasti veel, et me ei hakka neid kõiki vist näitama kõiks. Jah, täna meil ei ole aega kõiki näidata küll, aga kust kohast te neid saate? Vaadake, me täna andsime teile ülevaate nendest põhituumik rakendustest, mis siin on. Lisaks kalendrile, e-mailile ja inimeste keskusele, Internet Explorerile ja SkyDrive appile on siin ka Skype, siin on mängude rakendus, videote ja muusikate esitamise rakendus, siin on kaardid, on olemas siis loomulikult see tuttav töölaud ja siis on olemas Windowsi pood ja siit Windowsi poest saab alla laadida väga palju rakendusi. Et, ma pean igaks juhuks hoiatama või mainima seda, et selle poe sisu hetkel sõltub regioonist. Ehk siis see, mida me siin näeme, mida me otsida saame siit, milliseid äppe, sõltub sellest, milliseks on seadistatud meie arvuti regioon. Kui see on Eesti, siis on siin üks sisu ja see on eestikeelne sisu. Ja kui see arvuti regioon on Inglismaa või USA, siis see sisu, mis poes kuvatakse, on inglisekeelne ja võib-olla neid rakendusi on kordades rohkem. Teadupärast USA's on ju, no, inimesi on rohkem ja arendajad on rohkem ja huvi on suurem sellise asja vastu. Et siis muutke ära oma arvuti regioon, kui te soovite kuvada mõningal määral rohkem näiteks rakendusi. Et kuidas muuta arvuti regiooni Windows 8 ja 8.1? Olles siis avakuval trükkime sisse regioon. Jällegi väga lihtne ja vajutame regiooni peale,
ja siit samast asukoha muudame siis ära United States, et niivõrd lihtne see siis ongi. Muidugi on ka võimalus see, et sa saad Windowsi poest lülitada välja selle regiooni põhise, aga siis on see oht, et sinna võib tekkida selliseid võõrkeelseid, näiteks Hiinast pärituda rakendusi, mille hieroglyfidest igaüks ei pruugi aru saada, et see oht on. Jah. Mis veel puudutab nendesse kontodesse, mis me saame Windows 8 tahvel arvutile näiteks luua, me saame luua siia lapse konto. See on oluline näiteks koolide seisukohalt ja see on oluline ka perekonna enda seisukohalt, sellepärast, et me ei taha ju, et laps kasutaks võib-olla kõiki rakendusi ja et ta näiteks läheks poodi ja laadiks sealt alla tasulisi rakendusi ülemäära palju, sellepärast, et siis lihtsalt kulutab meie krediitkaardi raha. Et selle jaoks on võimalik Windowsile luua lapse konto ja monitoorida seda. Teile saadetakse e-maili peale siis kogu see informatsioon, millistel veebilehtedel ta käis, milliseid äppe ta kasutas, kui te soovite seda. Et see nagu teeb siis turvalisemaks arvuti kasutuse peresiseselt või õppekeskkonna siseselt. Ja lapse konto puhul saab siis määrata ka ära, milliseid rakendusi ta saab kasutada ja milliseid ta saab alla laadida. Ühesõnaga, alla laadimine, näiteks siis tasuliste rakenduste alla laadimine saab lapse konto alt toimuda ainult lapse vanema parooliga, et siis tema ei saa krediitkaardi pealt raha kulutada ilma lapsevanema loata. Et see on just turvalisuse ja õppekeskkonna seisukohalt, ma arvan, oluline ära mainida. Siis kas teil on nende sisse ehitatud äppide või üldse rakenduse või pilveteenuse seisukohast küsimusi? Selle sisse ehitatud rakenduse kohta te panite ta kinni ja siis te tõmbasite sealt ekraanilt ülevalt. Ega tal erilisi kohti ei olegi, et ma kasutan ka puutetundlik ekraani, aga ka klaviatuuri, et siis on Alt F4, et aga kas ta muidu jääb siis nagu taustal tööle, et ükskõik, mis rakendus sealt võtta, et kas või näiteks PDF lugeja. Et kas neid siit ka kinni panna kuskilt on mingi iirega kuidagi mõistlikult? Väga hea küsimus. Sellepärast, et kui me järjest ju äppe avame, siis nad üks aval jäävad taustal tööle ja võib-olla meile tekib tunne, et mul on mingi 100 erinevat äppi ja programmi korraga lahti. Et siis, kuidas ma näen, mis hetkel taustal tööl on? Nagu eelnevalt näitasin, siis hiirega liikudes vasakule üles või alla nurka ja keskele siis ühe rakenduse peale liikudes hiire parem klaff ja close, ehk siis sule rakendus. Samas sellest ei ole ka midagi hullu, kui ta tööle jääb, sest Windows 8 paneb need rakendused tegelikult sellisesse suspended moodi. Ehk siis ta tegelikult jääb ainult mällu, ta ei kasuta teie protsessori tööaega. Ta ei võta mitte miski pidi ressurssi, kui teile mälu nagu piisavalt adetil. Kui teile seal paar tükki töötab, ei juhtu sest mitte midagi, isegi kui 10 tükki töötab. Ja puutetundliku liidesel siis tuues vasakus servast ühe rakenduse välja, lükkame ta sinna vasakusse serva tagasi ja siis me näeme, et siia ilmuvad need taustal töös olevad äppid ja haarates näiteks poe rakendusest kinni, saame ta tuua siia esile või siis liigutame alla ja paneme ta kinni. Et ka puutetundlikul liidesel saab näiteks sellisel viisil ükshaaval neid rakendusi, mida me ei taha, et taustal lahti oleks kinni panna. Ja ühtlasi töötavad tuttavad klahvi kombinatsioonid, näiteks Windows ja Tab, siis surfab erinevate äppide vahel ja Alt, Tab. Alt ja Tab töötab siis niivisi, et samuti surfab erinevate äppide vahel, aga ta ühtlasi kuvab ka siis need dokumentid või need programmid töölaual, mis meil lahti on. Kui sul on desktopil näiteks 5 Exceli akent lahti, siis sa Alt Tabiga saad siit konkreetsesse Exceli aknasse kiirelt ligi ja näiteks avad selle Exceli või Wordi dokumendi ja siis jällegi, mida me hetkel kahjuks siin demonstreerida resolutsiooni tõttu ei saanud, oli viis, kuidas kahte äppi omavahel nüüd hakkas tööle viis, kuidas kahte äppi omavahel kõrvutada
ja olla siis efektiivne, ongi siis täpselt nii, et nii-öelda paremal pool on Exceli või Wordi tabel, vasakul võib olla siin näiteks lahti uudised või e-mail või midagi muud, et lähen lihtsalt start menüüsse, vajutan Internet Explorerit ja toon hoopis selle siia vasakule. Et sellisel viisil, loomulikult neid kõiki tegevusi saab teha siis hiire ja klaviatuuriga ka, aga sellisel viisil näete, kui efektiivne saab olla. Ma loodan, et see vastas su küsimusele, mis puudutab neid taustal töötavaid äppe, et ressursi Windows 8 siis tõepoolest ei nõua väga palju. Ma arvan, et meil ongi nüüd aeg küsimuste jaoks. Kas teil on midagi veel väga olulist, mida tahate praegu näidata? Pigem on see, et te saate muidugi siin lõuna ajal veel olet olemas, eks ju kiljasti? Üks asi, millest ma veel põgusalt tahaks rääkida, oleks siis, et ma rääkisin enne nüüd Windowsi tahvlitest. Juhul, kui Windowsi tahvel arvuti on 10,1 tolli või väiksema ekraani diagonaaliga, siis temaga tuleb kaasa juba ka Office. See on Office on seal täisversioon, see on ilma ajapiiranguta ja see on Office Home and Student. Nii siis ostes tahvli, millel on Windows 8 operatsioonisüsteem ja ta on väiksem kui 10,1 tolli või 10,1 tolli, siis temaga on kaasas Office, Microsoft Office Home and Student 2013, kõige uuem Office'i kodukasutaja versioon. Et see on kindlasti suur pluss, ma arvan, mis räägib Windowsi tahvlite kasuks võrreldes teiste platformidega. Soovite veel küsimusi, kommentaare? Et osad äpid on seal avakuval staatilised ja teised on dünaamilised. Et informatsioon muutub kogu aeg. Just. Et ma olen ise selline aktiivne kalendri kasutaja, et ma tahaksin, et avakuval oleks näiteks tänase päeva sündmused kogu aeg nähtaval. Kas sellist äppi on või ütleme seal, et meilid oleksid kohe avakuval kohe nähtavad, et ma ei pea mingile sellele ikoonile klõpsama. Või on ütleme, kui ma olen Skype'iga ühendatud, et ma näeksin, kes seal hetkel on Skype'i sisse logitud. Kas sellised äppid on olemas, et oleks kohe näha, mis toimub avakuval? Mm-hmm. Võt, sellised äppe ma ei ole ise poest, Windowsi poest otsinud. Et lihtsalt minu jaoks on siiani piisanud sellest, et üks kindel Windowsi sisse ehitatud äpp ise on reaalajas nii-öelda uuenev, eks siis kui teile tuleb uued e-mailid ja uued kalendri sündmused, siis siin seda kuvatakse. Aga kui sa küsid, et kas kogu tänase päeva sündmusi? Jah, et mis mul näiteks täna kalendris sees on, õhtun on mingid sündmused välja, et ma siis reaalajas ka sealt näen, et ma ei peaks kuskile klõpsama. Jah, et mida siis Windows 8.1 teeb on see, et ta kuvab sulle konkreetselt siia reaalajas selle uue või tähendab selle järgmise kalendrisündmuse. Ja nii-öelda suvalises järjestuses meili rakendusse, kui tuleb uusi e-meile sisse, siis ta järjest kuvab neid uusi e-meile ja saatjat ja esimest lauset sellest e-meilist. Et ma tõepoolest hetkel ei ole otsinud poest sellist viisi, et mis kuvaks nii-öelda sulle ka lisaks võib-olla. Aga kas seda kalendri äppi seal ütleme ekraani peal saab või avakuva peal saab ka tunduvalt suuremaks teha, et see üks äpp näiteks, mis on kalendriga seotud oleks, ma ei tea, kas seal kolmandik ekraanist või? Hetkel on mul siin veel Windows 8.1 preview, nagu öeldud siis homme tuleb välja Windows 8.1 täisversioon. Et seda kindlasti soovitan kõikidel proovida, et missugustesse suurustesse Windows 8.1 täisversioonis nagu erinevaid neid paane saab panna. Et proovi see kalendri oma ära. Madis, oskad sa ise? Saab suureks. Jah, et siis on vastus olemas. Ja lisaks, kui kasutate seda lock screen, ehk siis lukustusekraani, siis tegelikult kuvatakse ka sinna erinevaid teateid ja näiteks järgmine kalendri sündmus on samamoodi kuvatud, nagu te näete. Just nimelt. Ja see, jah, just see lukustuskuva on ka igal ühel endal määratav ja kiirgraf Windows L. Ja nüüd tehes selle, tõmmates selle siis üles, selle lukustuskuva, on meil siia võimalik panna enda pilt ja logida sisse pildi parooliga. Te nägite siis pildi parooli saab ise enda žeste sisse kodeerida. Need žestid võivad olla kas siis üks punkt, üks kriips või siis lihtsalt ring.
ja neid võib teha suvalises järjekorras. Ja sa ise määrad enda parooli ja logid sisse igakord pildi parooliga, mis on just tahvelarvutil ääretult mugav, et sa ei pea trükkima igakord seda pikka ja lohisevat parooli. Ja. Mul on selline küsimus, et kus on võimalik leida kõige lihtsamini üles neid klahvi kombinatsioone, mida te siin niimoodi näidetena välja toota, et kus on mingi lehekülg. Sa mõtled kiirklahvid? Jah, just. Jaa, Microsofti enda lehte, microsoft.ee lehelt leiab selle üles täiesti. Seal on need välja toodud, et kui sa hetkel tahad, kui meil aega on, ma ei teagi, et siis ma võin sulle kiirelt näidata seda. Jah. Keyboard Shortcut, see oli mul salvestanud siis ka hiljutiste veebilehtede alla ja Microsofti lehel on siis täiesti olemas. Ja need on üks aaval välja toodud. Siin on siis vasakul pool see, et milline klahvi kombinatsioon ja paremal pool see, et mida ta siis teeb. Ja need keyboard, ehk siis nii-öelda klaviatuuri ja otseteed, need lihtsamad teed on ka ära sorteeritud. Et te näete, et gruppide kaupa, nii et Microsoft Eesti lehelt leiate ülesse. Kas on kellegi veel küsimusi praegu see hetkel? Siis mõtas tegelikult kokku selle praegus olemise, aga võimalik, et üks küsimus, mis on mul siin niimoodi tahakesi sosistatud mulle kogu aeg, et ma proovin seda siis edasi anda ja äkki teil on väike vastus sellele võtta. Et nagu te ise juba nentisite, on seda see, et Windows XP kasutus tegelikult ning eluiga on läbi saanud reaalselt et, ja kohe saab teiste ametlikult lõplikult läbi. Ja, aga reaalne olukord muidugi Eesti koolides on see, et paljudel kindlasti on Windows XP veel tarvitusel ja ütleme, need arvutusresursid tegelikult on piiratud, isegi üleminek võimalik, et uue platvormi on raske, okei, kui sellest üle saab, tegelikult on üks järgmine küsimus, et oletame sellest, et riitvara pole, et mida saab aidata ei saagi, aga on teil nõuandeid, kuidas võimalikult valutult, isegi selle hetkel, kui me juba jõuame sinna maani, et on siis olemas igavahel võimalik, et oma personaalne väike tahvelarvuti või mingisugune, ütleme, parem meelde sulle arvuti näiteks, et seal on, kus on Windows 8 ilust olemas. Kuidas see üleminek võimalikult valutult teha, et oma harjumuspäraselt Windows XP-lt nüüd kõik oma asjad üle saada ja harjud ümber? On te mingid soovitusi või koht kuhu suunata, kes aiteks? Kindlasti hea võimalus on selleks SkyDrive'i rakendus, et tõstke enda dokumentid SkyDrive'i ja siis on need teil uue soovitus koha olemas, et ei pea hakkama neid eraldi kopeerima sellisel juhul. Et rakendused nagu nii tuleks uuesti installida, et sellest ei pääse paraku. Või siis teine võimalus on kasutada Windowsi poolt enda tööriste komplekti, mis siis aitab migreerida asju, et selle nimi oli Windows... mäletad sa? Just oli. Mulle tule see nimi meelde, see on neljatäheline lühend oli. Et seal on olemas tööristad, millega saab kergesti migreerida enda asju. Aga ma usun, et kõige lihtsam viis tava kasutajal oleks kasutada SkyDrive lihtsalt. Ja jah, et nüüd on selles mõttes keeruline öelda, et sõltub situatsioonist, et kui ma nüüd ütleks, et pöördu sinna või pöördu sinna, et kuidas on kõige valutum üle minna, sest Windows XP pealt nii-öelda ei ole võimalik siis upgrade'i teha sellisel viisil, et jääks alles kasutaja enda isiklikud arvuti failid sinna sellesse arvutisse. Et selles mõttes tuleks teha arvutile puhas install, kui tahate vana arvuti alles jätta, küll aga kui te tahate näiteks võtta uue arvuti ja tuua kaasa lihtsalt enda failid, siis nagu Madis mainis, on väga hea viis SkyDrive, paigutada failid siis veebibrauseri olevasse SkyDrive'i ja te saate koheselt need oma uude masinasse sisse. Et paljud rakendused, mis töötavad Windows XP-s, ei pruugi tavakasutaja jaoks töötada. Et see on kurb tõsiasi, et nad ei pruugi tavakasutaja jaoks või siis ärikasutaja jaoks töötada Windows 8-s nii-öelda täpselt sama rakendus, mis oli loodud Windows XP jaoks. Sellele tuleks leida siis alternatiiv ja neid alternatiive tõepoolest on olemas. Ja võimalus on siis ka, kui tegemist on suurema organisatsiooniga, siis kasutada ikkagi vanal viisil virtuaalses keskkonnas oma XP
rakendusi edasi , aga see on juba võib-olla siis järgmise või uuema seminari teema . aitäh sulle , tegelikult Madisele ja Jürgenile mõlemale . Mul oleks veel üks kiire info , et meil on olemas siis seal täna need lehed , mis on siis Windowsi viktoriin ja Windowsi viktoriini lehed saab , Tiina , kas need on , siin keskel on Windowsi viktoriini lehed . Neid olge head kuskil . Jah , meil on siin neid paljundatud päris palju , meil on ka palju pastakaid ja palun igaüks võtke siit üks leht , te saate pastaka , täitke see leht ära , siin on kolm küsimust ja me loosime kõikide täitjate vahel välja Microsofti veebikaamera ja me loosime välja ka siis klikkeri , jah , Microsofti klikkeri , nii et siis olge head , tulge siit läbi , küsimused ei ole väga keerukad ja me isikuandmeid kindlasti kõik ei palu , aga pange lihtsalt oma nimi siia alla kirja . ja loosimine on juba täna , on ju , siis ja, kui me oleme ja, siin ja. Teise sessiooniga lõpetanud umbes sel ajal saame . jah , väga vahva . ja äkki me saame lasta tegelikult need siin juba nii-öelda ringi käima . olge head , et jagame siit lihtsalt kaheks ära , teisele seltskonnale ka ole hea , anna siit üks paras hunnik . nii . Pastakad on siin olemas , mida saate kasutada , et ma ei tea , kas nüüd peaks osa neid pastakaid ka ringi laskma või mitte , aga kellel ei ole pastakad , siis siit rahu veel natukene , juba on põnev , kohe saab veel nii-öelda minna ennast kosutama ka , aga võtame korraks selle esimese osa kokku ja mõtleme tagasi , aga ennem kui me seda teeme , olge head , üks tugev aplaus Jürgenile ja Madisele .